kasili. Sugba. Sama na, isugba na doy. Oh, sugba. Kasili na to. Sugba na Pwede na, pwede na magsugba. Ikaw na tagkuhan sa sawan. Kaya pa ko lang demonyo. Luto na ito pulutan. Nagdugo pa man. Nagdugo pa. Luto na ito pulutan. Siguro. Mapagani pagtakang. Daobi. Sige na. Butangig kan. So, sauce na to. Ya. Ano? Kawa pa na kuhan. Anda na naghabwas. Sinugba. Ito pulutan. Nga, dugay gina doy. Ah, di anak sili oh. Butang na na oh. Oh. Demonyo lagi ni. Demonyo lang na. Kaya rong sakto ham. Grabe baga oh. Siga na. Ah, okay na na. Unsa na doy? Kanang kasile? Kasile na. Kasili na. Ah, Ano ham ba? ha? Itong araw na daan ng siling demonyo. Marang hangin nag-abot. Karabing hangin. Mo nay, unsa man na? Kuwas timbangan atong kuanon kay mabus lot. Puro lagi po na sili. Soka. Ano ba ni? Soka. Ah, sige, butangig sili kay aron. Oh. Kaya ko siga. Hindi, o pa na. Luto na? Okay na. Minutes na lang. Ha? Kapit na. Ah, sakto na na. Ayun na. Okay na na. Sakto ka na ni ay kay Kanay, butay suka. Butay suka ba? tangag suka ben. Ganda to puti, dito puti. Tuba, Tuba, tuba malagi na nga. Wait, tungog, wait, tungog. Oh. Wait tungog na, mado na yung wait tungog kay delikado sakit. Delikado sakit doon sa ikit. Dugka sa pumuluto din na. Murahan na to nagpo na. Pista. Sama ni kan. Wa. Di nata kay pulutan na nata na. Pulot ta kami na to. Pero wa pang Grabe abot sing atong hanga. apang abot atong tanduay. Pulot ta tadaan. Ah, sakto bita pa na. Amat. Grabe sing. Oras lagi na. Unsa na? Dai. Kasili lagi na. Kasili na. Di. Wait, isa tigro. Isa. Oy, Ay, nga naman eh. Sige pa pangatawa. Ha? sili. Ito na mo. Ay,